جميع العلماء العاملين الذين بلغونا دين الإسلام خصوصا إلى روحي وإلى روحي من نزولهم وفروعهم وخصوصا مصنف هذا الكتاب إلى أرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين خصوصا آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا أشرق الأرض إلى مغربها برها وبحرها خصوصا من اجتمعنا هنا بسببه ولهديني على ما وصوصله شغل الله لنا يا الله ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa al-khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Salatan taftahu lana biha abwabar ridha wat taysir tughliqu biha anna abwabasy syarri wat ta'sir takunu lana biha waliyya wa nasira anta waliyuna maulana wa ni'mal maula wa ni'man nasir walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, di malam hari ini, malam yang ke-24 bulan Sya'ban, Allah masih memberikan kesempatan, kelonggaran waktu dan kepastian. Kembali malam hari ini kita masih diberi istiqomah di setiap Selasa ganjil, Selasa yang pertama, ketiga dan kelima, mengikuti pengajian kitab syarah Hikam Asy-Syarqawi Al-Khalwati Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Sekaligus malam hari ini kita bisa kembali memakmurkan Masjid Nurul Fatah wonten Jalan Raya Demak, Surabaya. Mudah-mudahan lewat kegiatan yang mulia seperti pada malam hari ini dan di tempat yang diberkahi, di rumah Allah Masjid Nurul Fatah, semoga malam hari ini diiringi Allah mengampuni dosa-dosa kita, juga dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita, yang seiman, baik yang masih hidup, lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin Allahumma amin. Umur yang masih diberikan oleh Allah kepada kita, semoga Allah selalu menuntun kita, menjalankan kita di jalannya yang lurus, diiringi juga selalu dilimpahi barokah-barokah dari para aulianya, dan kelak semoga Allah juga memberikan izin untuk bisa menerima dan memperoleh syafaat dari kekasih kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diberikan tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, rezeki yang halal dan barokah, diberikan keluarga sakinah mawaddah warahmah, diberikan keturunan-keturunan yang soleh dan solehah,
diberikan pemimpin-pemimpin yang adil dan bijaksana. Negeri kita semoga menjadi negeri yang selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah, dijadikan negeri yang aman, tentram, tenang, makmur dan sejahtera. Yang paling penting semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah, dengan lantunan kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyiduna Muhammadur Rasulullah alaihi salam. Amin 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 ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alal mu'allif wal musannaf rahimallah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi wa bi darajatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Summa asyara, nuli kari-kari awe isyarat sapa kiai musannaf ila fawaidi sholatil mukimi, maring pira-pira faedahe, kemanfaatane, keuntungane salate wong kang ngedekno salat. Lamut lagi salati ora ana faedah kanggone wong kang mutlakno salate, sekedar salat. Jadi sholat itu satu anugerah, pemberian Allah yang sangat berharga untuk umat manusia agar bisa melalui setiap permasalahan, setiap kegelisahan, kesusahan, dan untuk tujuan-tujuan yang lainnya yang sudah disebutkan oleh Rasul dalam satu hadis yang diceritakan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Itu ada 24 khasiat. Tapi bagi siapa khasiat ini? Bagi al-muqiminas sholata. Lamut lagi sholat, bukan hanya sekedar sholat. Jadi nek sekedar sholat itu sholat dohir saja, tapi batinnya tidak. Tapi kalau muqiminas sholat, sholat lahir batin. Lahirnya sesuai tuntunan syariat, batinnya hadir di dalam sholat. Nah, orang yang sholat seperti inilah yang dijanjikan Allah akan diberikan faedah untuk dirinya. Nabi niku nek susah sembahyang, tak ono barang sing paling disenengi nek gak sholat. Hubbiba ilayya min dunyakum salasun, saya itu diberikan cinta oleh Allah dari dunia itu cuma 3. Jadi sing disenengi Nabi sak dunya ini mek 3. Nggih, kok nggih atib senengane minyak wangi, bau harum. Wan nisa wong wedok sing sholihah. Karena perhiasan dunia ini perhiasan. Sebaik-baik perhiasan dunia adalah wanita yang Yang ketiga, wajuilat qurratu aini bis shalat. Atiku iki tenang, adem, ayem mek ambek sholat. Sebab nang sholat iku aku iso ketemu pangeran, aku iso komunikasi kali lah jarang orang
orang yang bisa al-muqimina sholeh itu jarang. Ini disampaikan oleh Rasulullah SAW di dalam kitab Syarah Hikam Iqadul Himam. Itu ada satu hadis Nabi, bunyinya al-musalluna katsirun wal muqimuna qalilun wa ahlul asbahi katsirun wa ahlul qulubi qalilun. Fal musallun, wong sing nglakoni salat iku akeh, wal muqimuna qalilun, tapi wong sing jejegno sembayange niku sangat sedikit sekali. Wa ahlul asbah, ahli dohir iku akeh, wa ahlul qulubi qalilun, tapi ahline dandani ati niku ahli angel. Nah, sedangkan sholat yang memberikan kemanfaatan bagi pelakunya itu orang yang menegakkan sholat. Nah, ini dibahas di antara khasiat-khasiatnya sholat. Jadi khasiat sholat itu ada dua, ada khasiat dohir, ada khasiat batin. Khasiat dohir seperti yang disebut oleh Allah di dalam Al-Quran surat Toha ayat 100 32 niko, surat Al-Ankabut ayat 45, utlu ma uhiya ilayya mir rabbik wa aqimis sholat innas sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Muhammad wacakno nanggene arek-arek apa sing wis tak wahyokno nang awakmu saka Al-Qur'an. Iki lho wahyokno wa aqimis shalah, dekno sembayang. Awakmu lek gelem ngedekno sembayang, kandhane arek-arek iku sak temene sembayangmu iku iso ngontrol nafsumu. Boten ngelakoni sing faksa, boten ngelakoni sing niku nek salate bener jejeg. Niki khasiat dohir niki. Sampeyan salate bener niku boten purun nyolong, boten purun bujuki, boten purun kathokan, boten purun ngilokno wong, boten purun ngantemi wong. Niku hal-hal yang dilarang pun melayu sampeyan. Ini khasiat dohir. Khasiat batin nih, sampean atine dikei nur, sampean dosane disepuro, sampean kin salat niku sing nerangi kubur sampean, nerangi sirotol mustaqim sampean ngajar setan, sampean ngalahno mungsuh. Lha niku khasiat-khasiat napa? Batin. Di antara khasiat batin niki biqaulihi kelawan dawuhne Kiai Musannaf as-sholatu tuhratun lil qulubi min adnasid dunubi wastiftahun libabil ghuyubi. Ini sampun pasal 129. Jadi kitab Al-Hikam itu ada 293 pasal, 42 munajat. Sekarang masih pasal 129. As-sholatu tawi sholat al-haqiqatu kang sak jatine, sak temene. Sholat sing sak temene iku, nah niki nek sholate bener temen iku tuhratun, bisa nyucikaken, bersihaken lil qulubi maring pira-pira ati, bersino mintakat duria saking regete kulub. Lho ati ku sok kotor iya rek, padha karo awak niki. Awak iki ya kotor wong tutuk ndi-ndi.
Ati sampeyan yo kelayapan padha ae. Teng pundi-pundi pikirane, imajinasinya, khayalannya. Kan loyongan begitu pundi-pundi. Yo kotor. Nah, lek awak kotor untuk membersihkan lewat wudu, lewat mandi. Ane hati kotor niki di antara cara-cara membersihkan kotoran hati itu lewat sholat. Sholat itu tuhratun lil qulubi min adnasid dunubi, saking pira-pira dosa kang diserupakno kaya pira-pira kotoran. Jadi sing ngotori ati niku dosa. Dosa niku segala ucapan atau perbuatan yang bertentangan dengan perintah Allah, itu dosa, maksiat. Bil athari, sebab piro-piro labete dunya, wa talawuniha lan jibrate kulub, bil akdari kelawan piro-piro kotoran, al aghyari kang piro-piro sakliyane Gusti Allah, aghyar alam semesta. Wa minal ausabi lan nyucekno ati sangka pira-pira sifat, buak sifat-sifat sing elek, medhit, hasud, dendam, suudzon, syirik, mamang, dan seterusnya. Niki lewat sholat sing sak temene. Dadi ana sholat-sholatan, ana sholat temenan. Nggih. Lah sing akeh niku wong sholat-sholatan. Kenyataannya apa? Ya sembahyang, ya maksiat. Dadi kaya STMJ. Sholat tapi maksiat jalan. Nggih, Pak. Ini perlu ditoto sembahyangnya. Ayo diperbaiki. Apalagi sebentar lagi kita masuk bulan suci Ramadan. Mari kita sambut Ramadan dengan persiapan sebaik mungkin. Jangan persiapan jasmani saja, kudu sehat, kudu kok panganan kudu cepak. Ojo iku ya penting, tapi ono sing luwih penting. Batinmu niku siapkan. Dengan apa? Perbanyak istighfar, perbanyak berselawat, supaya kita ini di-welcomi sama Ramadan. Nah, lek sampeyan sing welcome ambek Ramadan belum tentu Ramadan welcome. Nggih. Mane Nabi niku nguruki donga, Allahumma sallimna ila Ramadan wa sallim Ramadhana lana. Ya Allah, sampean pasrahno kula teng Ramadan. Sampean terno kula kepethuk wa sallim Ramadhana lana. Dan ya Allah, serahkan Ramadan kepada saya, antarkan Ramadan kepada saya. Maksudnya Ramadan itu njaluk nang Allah supaya sampean Ramadan itu diserahno nang sampean. Nek wis diserahno nang sampean, kamu akan mampu mengisi Ramadan sesuai dengan kedudukannya yang mulia. Artinya sampai mampu memaksimalkan setiap detik, setiap menit, setiap jam di bulan Ramadan. Ojo ngabuburit tok ae. Ngabuburit niku ngenteni Ramadan ambek maca selawat. Nggih, ngenteni buka niku lho jenenge ngabuburit nang embong jagongan. Oh, ngedabrus.
guyon lah eman posoe. Ngabuburit iku sampean gawe maca Quran, sampean gawe maca selawat, gawe ngaji ku lak gak krasa. Moro-moro beduke lho. Nang ngabuburit aja ditiru niku wong umum, wong gak ngerti. Oleh buka keloyongan deloki wong gak karu-karuan. Lah eman poso sampean. Sampeyan ya ono ya ini gak mangan, gak ngombe, gak oleh apa. Jadi kita robah. Sekarang ngabuburitnya menunggu saat berbuka dengan berzikir, dengan berselawat, dengan membaca Quran, dengan mengikuti kajian Insyaallah setiap masjid wonten jam 4 biasanya. Kula teng Ampel tiap hari sore jam 4, jam 5 mau tanya jawab itu istimewa supaya puasa kita itu puasa yang sejati. Karena Nabi sudah mensinyalir kam min shaimin laisa lahu min siyami illal ju' wal atas. Banyak sekali orang yang berpuasa tapi tidak mendapatkan khasiat apa-apa, cuma dapat lapar dan dahak. Gak oleh apa-apa lah rugi. Jadi sholat itu selain menghapus dosa-dosa yang mengotori hati, juga bisa melunturkan sifat-sifat tercela yang menjauhkan kamu dari Allah. Napa niku sifat medit, sifat hasud, mamang, males dan seterusnya. Minal ausofi saking pira-pira sifat al-mubidati kang ngedoaken apa ausof laha maring kulub an musyahadatil azizi saking nyawang Gusti Allah kang maha perkasa al-jabbari tur kang maha meksa gak ketok pangeran delok apa-apa ketok kulite tok gak iso ketok jero itu karena penyakit hati. Sampai nek atine bersih niku mboten terjebak ndelok kulit. Krana kulit iku dudu isine. Nek sampean kulit nudono isine duren niku kulite kaya ngoten. Nek isine tibake nek liru. Jadi Anda melihat alam semesta ini jangan terjebak melihat kerangkanya saja, tapi bagaimana kamu bisa berpikir siapa yang membuat dunia seperti ini, yang menggerakkan dunia, yang lah niku sampe renung. Jadi Allah tidak mengizinkan kamu melihat alam secara kerangkanya saja, tapi Allah mengizinkan agar kamu tahu bahwasannya apa yang kamu lihat itu semuanya ciptaan Allah. Perlu ning ngono. Nggih. Niki sing dadekno gak iso nyawang Gusti Allah niku nggih penyakit-penyakit ati. Sing ngerusak nih. Wa fi ba'din nusakhi lan iku tetep ing dalam setengah matan tulodo matan min adnasi dunubi utawi nganggo lafat min adnasi dunub. Dalam satu salinan kitab lafate as-sholatu tuhratun lil qulub ditambahi maneh min adnasi dunub. Saking pira-pira dosa kang diserupakno kaya pira-pira kotoran niki jenenge idhofatul musyabbah nggih idhofatul musyabbah lil musyabbah penyerupaan nih dadi kotoran dosa niku diserupakno kaya kotoran ing dalem padha-padha nutupi. Nah ini ada kesamaannya, padha-padha nutupi barang sing
jelas boleh dadi gak itu dosa. Dosa niku barang apik gak ketok elek, barang elek ketok apik. Ini kok atine pijek, sing mijekno niki dosa niki. Ya lafat min adnasi dunubi iku min idhafatil musyabbabih, tetap setengah saking mudhofaken musyabbabih lil musyabbahi maring musyabbah, barang kang den serupani musyabbah, barang sing diserupakno. Wa dunubu utawi pira-pira dosa iku mukhtalifatun kang beda-beda biikhtilafil mukimina, sebab beda-bedane pira-pira wong kang ndelurung laha maring dosa. Lah dosa macam-macam. Dosa niku ana kelas kelas ringan, ana kelas menengah, ana kelas berat. Macam-macam dosa. Tapi semuanya dosa itu menutup mata hati sehingga buta, tidak bisa melihat mana yang benar, mana yang salah, mana yang baik, mana yang buruk. Walik kabeh kaya dene mripate sirah niki nek ana katarak niku gak ketok. Iki ayu apa elek, iki abang apa ini, nek ana katarak tutup. Dosa ya ngono. Nek dosa niki nutupi mripate kita ini punya dua mata. Mata kepala namanya basorun, jamae absor. Mata hati namanya basiro, jamae basoir. Mata kepala untuk melihat ciptaan-ciptaan Allah, mata hati untuk melihat yang menciptakan ciptaan Allah. Nah niki anggo iki nek delok sing gawe alam niku nganggo mripate hati, karena mata ini nggak mampu. Begitu besar dan terangnya, sempurnanya Allah, karena Allah Maha sempurna. Nah, sedangkan kondisi ini penuh keterbatasan. Mana ono siji hadis nggih, lam yasakni nggih ardi wala samai walakin wasi'ani qalbu abdi al-mukmin. Ini hadis qudsi. Dunia saisine, langit bumi gak akan mampu menampung saya. Yang bisa menampung saya hanyalah hati hamba saya yang beriman. Lam yasa'ni ardi wala samai walakin wasi'ani qalbu abdi al-muk. Jadi hanya hati hamba Allah yang berimanlah yang bisa menampung Allah. Jadi Allah itu saged teng mriki sok didelok. Mriki mboten mampu. Dunya saisine mboten mampu. Apalagi mata sakmene iki ya. Makanya jaga hatimu, bersihkan terus hatimu dengan alat-alat pembersih hati. Banyak sekali. Istighfar, selawat, baca Quran, sholat, semua amalan-amalan mukaffiratud dzunub itu banyak sekali. Perkara-perkara yang menghapus dosa itu banyak. Ini sing sampeyan diulang wirid-wirite para wali ini. Amalia-amalia. Wastiftahun, dan fungsinya sholat diantaranya bisa buka fathun tegese dadi sebab buka wa talabu fatkin lan golek perkara kang buka libabil guyubi maring lawange pira-pira perkara kang samar. Salat kalau kita lakukan dengan terus menerus dan sesuai dengan tuntunan
maka akan menyingkap sesuatu yang sesuatu yang gaib. Sampeyan sok ketok sret niku lek salate ben dibuka pintu-pintu perkara yang tidak terlihat. Jadi menyingkap. Maksudnya menyingkap nggih, buka perkara sing gak ketok. Nggih. Sampeyan kepingin ketok napa mawon, sampeyan sembahyang jogon. Iki diketokno rahasia-rahasia kehidupan. Iso ro hakikate. Nggih, sinten mar hakikate perkara. Nggih, iso ro nggih perkara-perkara sing durung kedaden. Sebetulnya semuanya kan sudah tercatat nggih, sampeyan enggak usah bingung. Para wali niku saking bersine atine niku sok ketok. Awakmu besok dadi apa konku niku semerap. Nek wong kula biyen cilik umur 12 tahun durung iso ngaji. Nggih, wonten Pak Yai kula niku diarani wali min auliyaillah. Nggih, niku terkenal. Yai Mawahibus Somad Hayun. Niku nek ngomong niku titis. Kula niku ditimbali kiai. Niku umur napa? Nggih, Pak Yai kula niku takdim kali kula. Kula usung-usung niku diseneni. Malah Pak Yai ini sing Masya Allah. Jadi sampean enggak usah bingung. Kabeh ku wis ana takdir rezeki. Besok sampean dadi apa profesine, umur sampean pira matine, ajal niki. Sing dikuatiri niki sing terakhir nomor 4 iku ya wis dipesti. Saidun am syaqi. Harusnya niki sing kudu ditangisi terus ya Allah. Dungane mek siji ya Allah biya ya Allah biya ya Allah bi husnil khotimah. Amane sing dijaluki lak rezeki tok ae. Jodoh ae. Umur dawa ae. Ge apa umur dawa lek suul khotimah? Ge apa lek sugih tapi suul khotimah? Ayo. Ge apa sampean dadi pejabat bojo sampean ayu lek akhire suul ndak ada nilainya. Tapi lek sampean dikei sulul khotimah, pasti sampean dikei yang terbaik, rezeki terbaik, jodoh terbaik, profesi terbaik, umur yang terbaik. Sampean njaluk husnul khotimah tok ae. Sebab iku ya wis pasti ngoten lho. Iku wis ditulis. Lah untuk merubah terserah Allah. Nah, lek sampean jihad terus, sampean jaluki, wis ta lah. Gusti Allah itu seneng lek dijaluki. Sampeyan nek gak njaluk niku dibendho kali Allah. Nggih niku hadis, man lam yad'ullah yaghdabu. Nggih, yaghdabullahu alaihi. Rawi Ahmad. Siapa yang enggak meminta kepada Allah, maka Allah akan murka kepada dia. Allah niku seneng nek dijaluki. Dilem seneng. Innallaha nggih yuhibbu ayyuhmada. Allah itu cinta kalau dipuji. Lemen pangeran terus kalau ya Allah alhamdulillah Gusti jenengan pun maringi kula sampean lemah. Terus sampean njaluk niku aja dibarengi nuntut-nuntut. Nggih, nuduno lek sampean niku butuh melarat ngoten lho. Niku sing bener. Ojo digawe alat untuk menekan mendikte pangeran. Niku suul adab. Tapi doa itu jadikan sebagai sarana pengakuan dirimu kalau kamu itu makhluk yang lemah, yang selalu butuh kepada Allah. Ngetokno kawulamu, ngetokno rendahmu inomu lho niku. Nah niku Allah seneng. Walaqad nasarakumullah bi badrin wa antum adil. Niku seneng. Innamas shadaqatu lil fuqara. Pemberian itu hanya diberikan bagi orang-orang yang butuh. Nah, lek sampean ngerasa butuh, ngerasa melarat, baru dikei kali Allah. Tapi lek sampean mentang-mentang njaluk nekan pangeran, sampai ditekan. Anak buah nekan
Kira-kira jeragane ngekeki napa mbek-mbek tambahan? Oh niku sapa tambah dijewer iki. Untung pangeran boten jewer. Sampeyan dijewer pangeran sampean stres sampean. Jadi ojo dijadikan alat untuk menekan Allah. Tapi jadikan pembuktian kamu itu hamba Allah yang selalu butuh kepada Allah. Libabil ghuyubi aima tegese barang bakang samar apa mah angka saking sira bayane ma minal ma'aribi saking pira-pira makrifat wal asrori lan pira-pira rahasia syabbaha nyerupaaken sapa Allah ha ing mengkono-kono bikanzin kelawan kaya gedhongan lahu kang iku tetep keduwene gedhongan babun utawi ana lawange mughal lakon kang digembok apa alaihi lawang. Dadi niki libabil ghuyub diserupakno nggih. Salat itu fungsinya juga bisa untuk membuka nggih sesuatu nggih yang tertutup, membuka pintu sehingga bisa melihat sesuatu yang ada di dalam sesuatu yang tertutup. Nah niki yang musonep gambarno nggih ati niku kaya dene gedhongan gudang. Lah gudang niki ana lawange. Ngoten. Lah untuk membuka tutupnya hati agar bisa melihat segala sesuatu itu salah satunya dengan kuncinya yaitu sholat. Makanya ada satu hadis nggih kuncine swarga niku sembahyang. Miftahul jannah as-shalat wa miftahus shalat al-wudu rawahu ad-Dailami. Kunci surga adalah salat. Jadi wong nek gak sembahyang jangan berharap masuk surga karena yang bisa masuk surga yang punya kunci. Surga niku ana lawange. Lek sampean gak duwe kunci gak iso mlebu. Nang masjid mawon nek gak nggo kunci gak iso nopo. Nah, jadi kunci masuk surga adalah salat dan kuncinya salat itu adalah wudu. Nek wudune niku bener, salate bener. Nek wis salate bener, salat ini akan mengantarkan kamu bisa masuk ke dalam surga. Niku turine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal babu utawi lawang iku takhyilun, jeneng takhyil niku imajinasi, gambaran, takhyil, khayalan. Diumpamakno kaya lawang, bukan atiku ana lawange kaya lawang niki ngoten mboten. Engko disangkakno ana lawange yo. Kuncine kunci apa yo? Wah, sampean niku mek bayangan to. Nek kaya tutup sesuatu iku ana tutupe. Nah, setiap tutup iki kan butuh sing buka nggih. Kaya lawang, tapi duduk lawang kaya ngeten iki. Niki takhyil mawon, takhyil. Pencekro-cekro, hayalan bayangan ngoten maksudnya. Dudu ati duwe lawang kaya lawang ngeten iki. Sing cerdas titik wong nggih. Gak ngono maksude. Nah, wa hadza utawi iki dawuh iku murattabun perkara kang den urut-urutaken alama ing atase dawuh qablau kang tetep ing dalem sadurunge mah. Sebetulnya niki pembahasan nggih urut-urutan dari pembahasan sebelumnya. Li'annal quluba krana sak temene pira-pira ati iku idza tahurat tatkalane bersih suci apa kulub rafa'a mongko ilang anha saking kulub apa al astaru pira-pira tutup. Nah sesungguhnya hati itu apabila telah bersih, bersinar, terang, maka
tutup hati itu akan lenyap. Nah, dan sesuatu yang menghalangi hati niku lenyap. Wis kaya kaca niku. Nggih, al-qalbu kal mir'ah. Hati itu kaya dene cermin. Ketika kotor maka dia tidak bisa melihat sesuatu dengan baik. Tapi ketika cermin itu bersih maka akan mampu melihat dengan baik. Yang jelek ketok jelek, ayu ketok ayu, elek ketok elek, api ketok kok sampean ngoco nih. Nek kocoe kotor ya gak iso, golek kukul gak ketemu nggih. Nah, nggih. Nek kocoe bersih, masih golek kukul cilik mawon jek iki sing akeh kukule. Jadi sok ketok. Delok wong sesuatu sing tersembunyi bisa terlihat. Faroat nek wis ati niku bersih, tutupe dibuka, mongko bisa ningali apa kulub maing barang goba kang samar apa ma anda saking kulub inal asrori bayane saking pira-pira perkara kang rahasia. Barang yang rahasia sudah tidak menjadi rahasia lagi kalau hati kita ini sudah bersih. Ketok barang sing ketutup niku jadi terang. Nih, karena itu sholat niki penting. Sholat niki turine Nabi, amal sing paling utama niku sholat. Nomor loro birrul walidain. Nomor telu jihad fi Budi dalile Quran yang ini awasainal insana biwalidayhi ihsana. Niku birrul walidain. Ayat yang lain wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ibadah niku yang paling pokok adalah kemudian wabil walidaini ihsana. Di sholat itu penting. Idza saluhat saluha sairu amali wa idza fasadat fasada sairu. Salat menentukan. Nek salatnya baik semuanya baik. Dan salat nanti amal yang pertama kali dihisab. Awwaluma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Nah itu terus jaga sholat kalian dan terus perbaikilah kualitas sholat kalian. Kalau sholatnya baik, insya Allah akan membuat perubahan, bukan hanya segi fisik, tapi segi akhlak kita akan berubah. Semakin baik, karena sholat ini kalau benar akan membuang akhlak-akhlak, sifat-sifat yang tercela. Sombong, ujub, mamang, suudon, ngamuan, medit niki akan luntur dengan sholat yang benar. Nah, ya napa sholat benar? Sholat yang dikerjakan secara lahir batin. Adab dohir dijaga, adab batin dijaga. Adab dohir syarat kita ketahui, rukun kita ketahui, batal sholat kita ketahui. Kemudian yang disyaratkan menjadi rukun sampai lakukan, yang membatalkan sampai tinggal niki adab dohir. Adab batin sampai kudu khusyuk, kudu ikhlas, sing dipangan, sing disandang niku usahakan yang halal. Terus kamu harus mengakui kamu bisa sholat itu semua karena hidayah dan pertolongan Allah. Ini harus kita akui. Supaya apa? Supaya tidak muncul sifat ujub, sifat Kalau kamu tahu semuanya ini dari Allah, kamu gak akan bangga dengan dirimu. Kamu gak akan merasa hebat daripada orang, karena yang menuntun kamu Allah. Yang menjadikan kamu sholat itu adalah Allah.
Anane wong niku ujub sombong karena dia merasa dialah yang sholat, dialah yang puasa, dia bangga, dia nah, sedangkan amal ibadah yang disertai ujub sombong itu semuanya boten dadekno keuntungan, tapi justru akan mendatangkan murkanya Allah karena kamu merampas sifat-sifat Allah. Jadi Allah itu duwe sifat loro, nggih. Sifat loro niku sombong kali ujub. Niku izari, sarungku, iku kelambiku. Sopo gawe sarungku, gawe kelambiku? Kosong tuh, tak remuk-remuk. Satu riwayat, nggih, diuncalno qadahtu, aqdahtu, nggih, annaro. Bakal tak uncalno niku nang ujub kali sombong. Apa penyebab yang metu ujub kali sombong? Tidak mengetahui bahwasanya kebaikan amal-amal ibadah yang dia lakukan itu karena atas petunjuk dan pertolongan Allah. Muga-muga nggih iki saged kantun 5 hari kita bisa bersiap menyambut bulan Ramadan dengan membersihkan boten jasmani saja, tapi batin kita bersihkan dengan memperbanyak istighfar, memperbanyak selawat, supaya kita ini tidak hanya bertemu Ramadan, tapi bagaimana Ramadan ini bisa welcome dengan kita juga disambut dengan Ramadan. Nah, kalau kita mempersiapkan diri menyambut Ramadan, berarti itu menunjukkan kita ini merasa senang dengan datangnya bulan Ramadan. Nah, siapa yang merasa senang dengan datangnya bulan Ramadan? Nabi memberikan janji yang luar biasa. Man fariha bidukhuli Ramadan harraballahu jasadahu alan nar. Siapa yang gembira, senang dengan masuknya bulan Ramadan, maka Allah akan haramkan dia jasadnya tersentuh api neraka. Muga-muga kita mampu memaksimalkan waktu yang tersisa ini untuk persiapan masuk di bulan yang mulia, bulan yang suci, bulan yang agung, bulan yang dikhususkan Allah untuk umat Islam, umat baginda Nabi, agar bisa digunakan mengejar ketertinggalan selama sebelum bulan Ramadan. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita semua, amin. Allahumma amin. Kula iki malih enten posoan kan libur nggih, pengaosane disambung sak mantune poso. Seperti biasa nanti ada pengumuman saking Mas Ustadz Panji niki selaku seksi dakwah ingin disambung malih. Nah, selama kula ngajar mulai mantun prihatin tahun kala wingi sampai sakniki nek wonten kelepatan kula nyuwun agunge pangapunten nggih, mugi-mugi kula nggih diparingi gampang enteng ngelampahi siam, ngelampahi tarawih, saged mulyakaken ngagungaken wulan Ramadan. Anjenengan nggih ngoten, nek gak ada salah sampean parani sinten mau jaluk sepuro dosa. Muga-muga diparingi gampang enteng nggih saged mulyakno wulan Ramadan. Dosa-dosa inilah yang membuat kita berat, membuat kita sulit, membuat kita jauh dari Allah. Itu dosa. Dosa ana loro, hubungan kali Allah, hubungan kali makhluk. Sing kali Allah sampeyan istighfar sing akeh. Nek kali makhluk mboten saged disepuro, lek gak njaluk sepuro nambah muga diparing kali Allah. Amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala ya rabbi bil mustafa Salam
المسيح الدجال ومن فتنة القبر ومن عذاب القبر ومن الفزع الأكبر يوم الدين ومن عذاب النار واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وارحمهم كما ربونا صغارا واختم لنا بالإسلام واختم لنا بالإيمان واختم لنا بحسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان برحمتك يا اللهم سلمنا إلى رمضان وسلم رمضان لنا وتسلمه منا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بأسرها وببركاتها شغل ليلنا يا الله ولوم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا. Demikian kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.